tere tulemast kõigile veebiseminarile Koduõppe korraldamine tehnoloogia abil. Mina olen Ingrid Maatere. Et kuna osalejaid on nii palju, siis me veebikaamera pilti ei näita. Võite googeldada, et sellest saab nähtavasti üks oluline oskus. Ja minuga koos on Elo Allemann, kellele ma kohe annan sõna, kes teeb siis alguse ja räägib, et miks siis see veebiseminar ja kuidas meie teid aidata saame. Nii et Elo, sõna on sinul. Tere, kas te kuulete mind? Suurepärane, et siis kõigepealt, et mul oli väga hea meel näha, et Ingriti Pollile te vastasite, et kõik on rahulik ja me oleme valmis. Et mõnevõrra, et koolid on e-õppe seisukohalt küll uues olukorras, aga tegelikult eks me oleme seda ikkagi harjutanud juba aastast 97, et kui tiigrihüppe loodi, et on tehnoloogia meie koolides, aga et me nüüd ja sellisel moel ja sellises olukorras seda tegelikult kõike testida ja kasutamata saame, et on need tunded on kahetised, aga ma tõesti südamest loodan, et see praegune olukord ja see viirus teie koole ja kooliperet väga ei puuduta. Aga nüüd ma läheksin edasi ja räägiksin võib-olla väga lühidalt, et mida on HITSA teinud ja kuidas HITSA plaanib siis koole toetada. Et siia slaidile kogusin hästi ruttu kokku kõige need põhilisemad tegevused, mida me oleme teinud. Et kõigepealt oleme kokku kogunud HITSA lehele www.hitsa.ee, väga hea meelde jätta e-koduõppe korduvad küsimused ja info, et siis koolid need siis võimalikult ruttu siit üles leiaks ja siis enda tarbeks kasutada saaksid. Siis ma küsin, et kas ei ole hästi kuulda, ma näen siit. Jah, aga siin on praegu olukord, kus nüüd pooled kuulevad ja pooled ei kuule. Et siis lähed rahulikult edasi ja näete juba, Kaido ütles, et restart aitab. Muide katkendliku jutu kohta ütlen, et see oleneb nüüd teie netikiirusest ja salvestus pärast katkendlik ei ole. Nii et võtke praegu rahulikult, kes ei kuule, minge korra välja, tulge sisse ja me lubame, et juba õhtuks on see salvestus üleval ka. Aga ma lähen siis siit kohalt edasi, et rääkisin, et mida siis HITSA koolide jaoks on teinud ja siis kõigepealt esimene koht siis HITSA kodulehel on koduõppe korduma kippuvad küsimused, kuhu me siis jooksvalt kogume nagu kõige aktuaalsema info, millest me arvame, et koolidel oleks kasu. Siis teine asi, mida ma tahaksin väga-väga esile tõsta, on Eesti Haridustehnoloogide Liit, kes nii kui see olukord tekkis, aktiveerus, kes on HITSA väga-väga hea partner, kellel on oma blogi, kellel on oma kanalid ja Haridustehnoloogide Liit oli ka üks neist, kes siis lõi Facebookis koduõppe gruppi, et mida siis ka tasub üles otsida ja sinna oma õpetajaid suunata, aga Ingrid sellest kindlasti ka veel räägib. Aga jah, et kui teie koolis on haridustehnoloog või haridustehnoloogi moodi õpetaja, et siis kindlasti suunake teda ka selle liiduga liituma ja sellega kontakti otsima. Et kui nüüd veel edasi minna, et siis eelmisel nädalal kohe esimese asjana toimus siis veebiseminar koduõppe tehnoloogia abil, et ei ole üllatus, veebiseminari viis läbi Ingrid ja veel teised siis haridustehnoloogide liitu kuuluvad haridustehnoloogid ja need veebiseminarid ja ka see praegu, et see seeria jätkub ja ikkagi eesmärk on pakkuda maksimaalselt tuge koolidele. Siis sellel samal veebiseminaril juba sai selgeks, et tegelikult koolide vajadus e-keskkondade järgi praeguses olukorras
olukorras on hästi suur ja esimese asjana kohe käivitus Moodle'i veebikoolitus. Juhul kui koolil ei ole Moodle'it, siis põgusalt järgmisel slaidil ka sellel peatun, et kuidas siis itse kaudu saab omale Moodle'i kasutaja teha ja et mida siis koolijuht peaks selleks tegema. Aga nüüd see koolitus, mis siis algas kolmapäeval, et nädala ajaga Moodle selgeks. Ehk see tähendab siis, et nädala ajaga õpetaja saaks siis omale praktiliselt oma kursuse, millega siis juba õpilaste ette minna või siis võib-olla isegi natuke varem juba selle koolituse jooksul. Siis veel üks tegevus, mille ka me oleme alustanud, on, et kuidas itse saaks siis neid koole nõustada, eelkõige siis ka koolijuhte õppealajuhatajaid, et kus ei ole haridustehnoloogia, et praegu otsime selleks võimalusi, oleme teinud üleskutse haridustehnoloogidele, et nad annaksid oma valmisolekus teada ja siis proovime pärast siis need koolijuhid ja siis haridustehnoloogid kokku viia. Et siit ka teile koolijuhtidele, kellel on koolis juba väga hea haridustehnoloog ja te tunnete, et te panete sellel olukorrale väga hästi vastu, et siis võib-olla te siis ka oma haridustehnoloogile ütlete, et äkki itsega ühendust võtab ja siis jagame neid teistega siis, kes võib-olla praegu otsivad veel neid lahendusi ja vajaksid võib-olla natukene rohkem nõustamist. Siis HITSA seisukohalt räägiks veel seda, et kindlasti te olete HITSAga tuttav kui täiendusõppe koolituse pakkujaga, et praeguses olukorras küll kõik kontaktkoolitused, mis on siis, kas oleksid toimunud siis itse rutiklassis või koolides koha peal, et need me oleme vähemalt 8 nädalaks kindlasti edasi lükkanud ja vaatame, et mis või kuidas asjad arenevad. Aga samal ajal me siis proovime arendada ka selliseid veebipõhiseid koolitusi, et võib-olla pigem lühiajalisemaid, aga selliseid, mis siis pakuksid ka praeguses olukorras õpetajatele praktilisi lahendusi. Et itseal on välja töötatud aine õpetajatele digivõtme koolitus, et täna õhtul siis kogunevad need digivõtme koolitajad ja siis arutavad, et kuidas siis on võimalik neid koolitusi kohandada. Niimoodi, et see õppe sisu oleks just suunatud sellele, et kui õpetaja peab oma õpilasi õpetama distantsilt. Et kindlasti soovitan vaadata seda digivõtme koolituspakkumist ja siis jälgida seda, et kas ja missuguseks siis kujunevad need meie järgmised sammud. Siis mis ma veel oskaks öelda, mida HITSA teeb, et me siin järjest proovime mõelda neid tegevusi ja just neid tugitegevusi koolidele, et mida teile paremini pakkuda. Ja mõtleme selles suunas kogu aeg, et Ingrid ilmselt ka järgmises slaidis või vähemalt me leppisime kokku niimoodi, et me teeme teie seas ühe väikse küsitluse, et esiteks vastaksite sellele, et missugust abi te kõige rohkem vajate ja siis see järel, et missugustel teemadel te neid kiirkoolitusi vajate. Võib-olla ma veel tõstaks esile selle, et kui te oma õpetajatega suhtlete ja see sama Facebooki grupp koduõppe tehnoloogia abil, nad sinna suunate, et siis juba täna hommikul hakkasid tekkima sellised aineõpetajatele mõeldud gruppid õpetajate oma initsiatiivil, et näiteks klassiõpetaja töövõtted kaugõppeks matemaatikaõpetajatele suunatud grupp, et ka oma õpetajaid sinna suunata. Ja võib-olla veel see, et kõik need HITSA veebiseminarid, mis nüüd siin sünnivad kiiresti, et need on HITSA YouTube kanalis nähtavad
ja võib-olla veel, et HITSA nutiklassis on täielik valmidus siis selliseks otseülekande stiilis veebiseminariks, et me ka tegelikult tahaksime need veebiseminarid käivitada. Kui teil on näiteks neid õpetajaid, kes hea meelega siis kasutaksid sellist veebiseminari võimalust, et õpetada oma õpilasi, aga ka selle mõttega, et pakkuda neid veebikoolitusi ka teistele koolidele, et siis võib julgelt ühendust võtta, et praegu on üks mõte ka see, et see meie veebiseminaride võimekus siis anda koolide käsutusse. Ja lõpetuseks ma siis natukene näitaksin teile veel seda sama Moodle keskkonda, et mitte Moodle keskkonda, vaid et on Moodle koolitus käimas, aga et kuidas siis teil on võimalik saada Moodle konto. Et siin on siis tegelikult see üksikasjalik juhend olemas. Et kui teil seda ei ole, et siis oleks vaja täita direktori allkirjaga digitaalne taotlus ja saata see siis HITSA meiliaadressile. Ja etteruttavalt võib-olla veel nii palju, et täna asuti siis koolitajad asusid tööle, et sarnane koolitus nagu on Moodle, teha siis ka Google Classroomi kohta, et kuhu siis õpetajaid kutsuda ja õpetada neid, et kuidas siis Google Classroomi kõige paremal moel kasutada, et kui see oleks teie kooli üks võimalusi, siis ma loodan, et juba järgmisel nädalal me saame selle grupi avada. Et minu poolt ehk praegu kõik, et Ingrid äkki täiendab, kui midagi unustasin ja siis veel kord suur-suur tänu südamest kõikidele haridustehnoloogidele, kes on praegu reageerinud ja aitavad. Tegelikult ja kuuldele ka, et kui teil on küsimusi, tekib nagu selle kõige käigus, siis saab Elo vastata. Kui mikrofon pane kinni, et siis ei kaja vastu. Ja ärge unustage siis seda koolijuhtide küsitlust, et see on siin chatis praegu ilusasti olemas. Et andke meile ka teada. Nii, aga lähme siis edasi, et nii nagu Elo juba kirjeldas, siis noh, see on tegelikult ju tohutu kiirusega kõik toimunud, et kui te mõtlete ise, millal esimene kool kinni läks, vaevalt nädal aega tagasi ja selleks hetkeks on meil juba nii palju juhtunud, et mulle väga meeldib sellest koduõppegrupist, kuidas üks õpetaja kirjutas, ma ei teagi, kas ta oli õpetaja, lapsevanem või koolijuht, kui ta kirjutas, et ta tunneb nagu nii positiivset ja sooja toetust, et praegu on tõesti haridustehnoloogide liit ja haridustehnoloogid on abiks kõigile koolidele. Ja ma ise siis puutusin kokku sellega juba eelmisel nädalal, nimelt kui Kristiine Gümnaasium läks lukku, siis pühapäeval tegin ma siis Kristiine Gümnaasiumi õpetajatele juba veebiseminari ja me arutasime, et kuidas nemad saavad alustada, sest nendel ei olnud mitte mingisugust ettevalmistusaega. Ja nad on olnud väga tublid, nad on väga ilusti hakkama saanud, et seal on olnud ka muidugi palju probleeme. Ja ka kõige selle valguses, mida ma siis praegu olen kuulnud, lugenud, adunud, proovinud, katsetanud, ma saan siis rääkida. Aga mul on tegelikult teie jaoks täna hoopis tohutult palju küsimusi. Ja noh, ma ei tea, kas palju vastuseid, aga võib-olla siis ettepanekuid. Et tegelikult kooli kontekstis, millele nüüd kõigele mõtlema peab? Ja mis on veel eriline, see kõik on ju väga uus, seda pole enne olnud, me ei ole nii pikalt niimoodi õpetanud, praegu räägitakse 2 nädalast, pole mingi ime, kui me läheme maikuuni välja niimoodi ja kuidas siis selle kõigega hakkama saada. Et ma panin siia küsimused, mis nüüd meie Gustav Adolfi gümnaasiumis on tulnud ja samamoodi ka Kristiine gümnaasiumis. Ja ma võtan need küsimused kõik ükshaaval läbi ja mul oleks väga hea meel, kui teie siis chatis annaksite teada, et kuidas te ühel või teisel viisil olete oma koolis juba asju lahendanud, sest et selle tänase veebiseminari mõte on jagada veel ka mõtteid, et tegelikult vähesed koolid, Elo, äkki sa saad lingi panna, sa juba ühe kusagilt leidsid, vähesed koolid on jõudnud neid oma dokumente avalikustada, et enamasti on need alles kõik tööversioonid,
ja ei ole kusagil üleval või noh , et oleks ju hea kuskilt eeskuju . nii , aga mis need siis on ? esimene kõige suurem asi , mille tõttu ka mina juba istusin hommikul 8:30-s praktiliselt siiamaani koosolekul , veebikoosolekul , on siis õppekorraldus , sest see on nüüd asi , mis muutub ju totaalselt . et lapsi koolis ei ole , õpetajaid koolis ei ole ja nüüd on , mis need küsimused on ? ja ma räägin siis , kuidas siis Kristiine on lahendanud ja kuidas siis te võite panna chati , kuidas siis teised . nii , kas jääb kehtima tunniplaan ? see tähendab , et kui teil on olemas mingi tunniplaan , kas siis selle alusel käib õppetöö edasi ? kui ta käib edasi , siis mida see tähendab ? et kui me ütleme nüüd , et esmaspäeval kolmas tund on eesti keel , siis mida see tähendab õpetaja jaoks , mida see tähendab õpilase jaoks ? et kuidagi on nüüd vaja luua nende vahel see mingisugune suhtluskanal , mille kaudu nad suhtlevad . kas pannakse kodutöö näiteks e-kooli või pannakse siis , saadetakse meili peale . see on nüüd igal koolil vaja tegelikult väga täpselt paika panna , et mismoodi see asi toimima hakkab . siis näiteks ka see asi , et kui palju ja milliseid ülesandeid antakse , kui kõik õpetajad hakkavad andma ülesandeid , mis on seotud arvutiga , siis istub see laps 8 tundi teil arvuti taga . et väga oluline roll on oskusainetel . kuidas oskusained saavad aidata , et see laps , kes on kodus karantiinis ja kes ei saa minna oma huviringi ja trenni ja ei saa kinno minna , et kuidas tema aega nagu veeta , et ma olen öelnud , et siin võiks olla vabalt , et nüüd sünnivad mingid suured kunstiteosed , kehalise õpetajad peaksid koonduma , et tegema kõiki neid väikseid virgutusvõimlemisi lahtise aknaga ja kõike muud , mingeid erilisi tantsusamme harjutama . et ja need ülesannete puhul , mida nüüd Kristiine gümnaasium ütles , et sellises olukorras ei maksa enam rääkida nagu kodutööst . et kui juba toimub see tund virtuaalselt , nüüd ütleme siis tunniplaani järgi ja seal siis midagi tegutsetakse , mingi ülesanne on , siis arvata , et ta pärast veel õhtul ka midagi teeb , see on nagu liiga palju . et õhtul peaks tegelikult nüüd puhkama ja mängima , aga kuidas ? et noh , et siin ma juba rääkisin ka meil koolis huvijuhiga , et tegelikult , et mida nad siis teevad . nii , Anne pakub välja , et Google Classroom , tõesti , et Google Classroom on üks lihtsamaid , aga siis on nüüd kohe küsimus , kas koolidel on olemas G-Suite või kas õpetajatel on olemas Gmail , kas õpilastel on olemas Gmail . kui ei ole , siis on vaja jälle vanemate luba , aga tegelikult tõesti , meil on koolis Google Classroom olemas ja see on tõesti üks lihtsamaid variante , kuidas tunde läbi viia  et meil praegu matemaatika õpetaja oli 2 nädalat karantiinis , õpilased olid küll koolis ja õppetöö toimuski nii , et kõik õpilased postitasid oma matemaatika ülesanded Google Classroomi ja õpetaja pisteliselt kontrollis neid . see tähendab , et ta ei vaadanud kõike üle , nad tegid foto oma vihikust ja , aga õpilased ütlesid , et me olime kogu aeg nagu pinges , sellepärast et kui õpetajal on kogu aeg minu vihik käes , siis ma ei tea kunagi , millal ta seda nagu hindama ja vaatama hakkab  aga tõesti Google Classroomi puhul tasub selle peale mõelda . nii , siis üks asi , mida meie täna arutasime , mis siis saab , kui õpetaja jääb haigeks . et kui koolipäeval jääb õpetaja haigeks , pannakse asendusõpetaja , aga nüüd on ju küsimus , et tegelikult koduõppe puhul on ju ülilihtne siis öelda , et tund jääb ära , aga mis saab siis näiteks , kui tegemist on teise klassiga , kus on klassiõpetaja , kas siis nendel õpilastel 2 nädalat tundi üldse ei toimu ? et ka sellised asjad on tegelikult nagu vaja läbi mõelda . ja hindamine , päris paljud õpetajad on minu käest küsinud , et kuidas nemad nüüd hakkavad hindama , et mismoodi see hinnete väljapanemine käib ja kuidas siis noh , lõpuks kujuneb siis kas siis teise , kolmanda trimestri või teise poolaasta hinne , siis ühte ma ütlen , kaugteel selliseid asjalikke kontrolltöid teha ei saa , sellepärast et kõik need klassikalised spikerdamise , pildistamise ja muud võimalused on olemas . meie võtsime oma koolis praegu vastu sellise otsuse , et õpetajate koormust natukene vähendada , siis nad ei hakka neid ülesandeid hindama , vaid tekib arvestatud ja mitte arvestatud . et õpetaja mõtleb oma töö läbi , mis ta nädala jooksul või siis selle päeva jooksul klassiga teha tahab ja kui õpilane selle töö sooritab nii , et õpetaja on sellega rahul , siis on see arvestatud  nii et siis lõpuks tuleb selle kolmanda trimestri lõpuks arvestatud ja koondhinne läheb siis kokku , et kui tal siis oleks näiteks 5, 4 arvestatud , siis õpetaja vaatab siis selle koondhinde vastavalt sellele , et kui tugev see arvestatud on . et see ,
see nähtavasti lihtsustab natukene õpetaja tööd . Aga vot noh , need on need asjad , mis tegelikult on vaja läbi mõelda ja mis on vaja valmis saada enne esmaspäeva , sest esmaspäeval ju juba õpilased ootavad ja õpetajad ootavad , et mismoodi see õppetöö hakkab käima . nii , nüüd ma loen hoolega chati ka ja jään ootama , et kuidas teil koolis see õppekorralduse asi praegu on , et kas teil on mõni dokument juba valmis , mida te olete saatnud või on see koostamisel või kas on veel mingeid häid ideid , et kuidas see õppekorraldus siis välja nägema hakkab ? Või on mõni kool võtnud ka vastu otsuse , et õppekorraldus lükati edasi ja te teete suvel . et kuidas see praegu on , et pange nüüd natukene selliseid kommentaare siia juurde . nii , ma ütlen veel nii kaua , et mul tuli meelde , et näiteks , et nüüd meie otsustasime ka oma koolis , et tunni ülesanne pannakse sisse enne tunni algust . tavaliselt õpetaja täidab e-kooli ju peale tunde , aga meie otsustasime , et õpetaja peab panema siis e-kooli ära täitma , kui tal on sellel päeval tund enne kella 8. nii et siis tekib selline võimalus , et õpilane näeb hommikul , kui ta juba ärkab , ta näeb nagu seda terve päeva profiili ja meie otsustasime , et ta läheb kodutööde vormis , sest need tulevad õpetajale kõige paremini nähtavale . Näete , teised on ka juba jõudnud sinnamaale , et õpilane näeb ja eriti algklassi õpilane ja lapsevanem näevad ja siis nad saavad oma tööd juba seal planeerida . nii , no näete , erinevad koolid erinevalt , aga just ka sellised asjad tuleb kokku leppida . ja teine asi , me leppisime kokku , et kui õpilane on jäänud haigeks , siis lapsevanem teavitab siis klassijuhatajat juba enne neid tunde , et aineõpetaja ei hakka seda last kusagil taga ajama , vaid e-koolis on juba märge , et tema on haige , tema õppetöös ei osale . ja otsustasime ka seda , et koormust võtab siis aineõpetajatelt maha see , et kui nüüd mõne õpilasega ei saa kontakti , siis sellega hakkavad tegelema õppejuhid , kes siis võtavad vanemaga kontakti ja proovivad siis aidata selle õpilase uuesti õppima . nii , kas siin on veel teisi mõtteid , kuidas teil on ? nii , aga kuidas teile selline õppekorraldus praegu tundub , et kas see on mõistlik või on siin ka mingeid ohukohti , sest nii nagu ma ütlen , kõik need asjad on tegelikult väga-väga uued ja me ei tea , kuidas see päriselt siis toimuma hakkab . pluss näete , päris paljud on jõudnud ka samale poole . pluss me otsustasime veel , et ka õpetaja loob mingisuguse siis vestluskanali õpilasega , et kas ta siis , meie kasutame Gmaili , meie otsustasime praegu Gmaili kasuks , praegu nüüd Facebookis ja meie IT-õpilased väga palju promovad Discordi , mis on siis tegelikult mängijate kanal , aga väga võimekas ja seal saab väga palju teha , nii et ma juba täna hommikul seal käisin ja palusin õpilastelt juhendeid , et äkki proovime seda ka . Moodle on ka ülihea , et just selle tõttu , et kui on vähegi suuremad õpilased , alates seal kolmandast kooliastmest , siis Moodle näitab ära kõike . Moodle näitab , kas õpilane logis sisse , kas ta luges , mitu korda ta seda testi tegi või ei teinud , et selles mõttes meil see esimene Moodle'i koolitus täitus ülikiiresti , aga meil on olemas juba koolitajad . nii et kui te vähegi olete huvitatud , siis jälgige mängu , me aitame teha teie õpetajatel Moodle'i kursuse nädalajaga valmis . et isegi need , kes ei ole kunagi Moodle'isse sattunud , et meil esimene koolitus oli nüüd , mis see siis oli , mul on päevad sassis , eile õhtul ja väga-väga hästi läks . nii , ahah , näete , Gmaili , vaadake , kui lugege hoolega chati , eks ole , nüüd ma lähen kohe edasi , ma näen , et siin on tehnilise poole pealt ka , aga tehnilise pooleni me veel jõuame ka . nüüd siis hästi suur asi on , kuidas toetada ja koolitada õpetajaid . et kui nüüd õpetaja õpetab kodus ja õpilane õpetab kodus , kust õpetaja saab abi ? Et ei jookse ju tal nüüd infojuht kohe sealt kusagilt köögist kohale ja ei aita arvutit seada , et kuidas see asi on , et kes teda tegelikult aitab , kus on need infoliinid , kellele ta saab helistada ja kas õpetaja , kui digipädev ta on . me isegi arutasime , et võib-olla teha siin sellist tandemõpet , et panna kaks õpetajat kokku , et nad saaksid üksteist toetada . ja see just see vahendite asi , just nimelt , meie laenasime ka täna hommikul välja oma arvutid , oma iPadid ja põhjus , me laenasime ka õpilastele ja ma ütlesin ka õpetajatele , et olge head , et võtke tahvelarvuti koju , et kui läheb videokõnede tegemiseks , et see on ülimugav ja hea ja teil on tegelikult kaks ekraani .
nii et see tehnoloogia väljajagamine, sellest on siin juttu, sellest mul tuleb pärastpoole ka natukene. Ja just see, et kuidas siis selle mitte väga digipädeva õpetaja toetamine on niimoodi, et ta ei läheks stressi. Tegelikult on praegu kõigile sundareng ja kõik on, noh, peavad enda jaoks mingi lahenduse välja mõtlema, et on vaja selliseid stsenaariumeid. Ja tegelikult ma lugesin jälle ühe lapsevanema chatti, kes kirjutas nii, et teinekord on ka päris tore, kui peab õpikust lugema ja küsimustele vastama, et sellist klassikalist meetodit, mida siis õpilane oskab nagu, noh, ütleme, ta oskab seda teha. Nii, ja just ja haridustehnoloogide puhul on nüüd selline asi, et näiteks mina kohtun oma õpetajatega homme kell 12 videoteel ja siis see tähendab seda, et siis nad saavad küsida abi, aga ma pean nähtavasti tegema ka selle, et ma olen neile kätte saadav siis kusagil chati teel ja teine asi videokonsultatsioonid siis peale tunde, et haridustehnoloogide töökoormus suureneb meeletult kõige selle raames ja kõigi siis IT-töötajate töökoormus. Nende koolituste osas, kuidas toimuvad koolitused? Tegelikult koolitused toimuvad juba praegu ja ma soovitan teil väga oma õpetajatega jagada ka neid veebiseminaride linke. Need panevad neid mõtlema. Näiteks minul on täna tulemas kell 5 veebiseminar sünkroonse suhtlemise kohta ja see, sinna enam ei mahu, see on täis, 100 inimest on täis, aga jälle tuleb tegelikult salvestus ja seda saab siis pärast kasutada. Nii, võt just näete, nõus tugi kolleegid, väga hea asi, et tehke selline asi ka. Meie veel leppisime selle kokku, et kui õpetaja loob või leiab mingi materjali, siis ta jagab seda kohe oma kolleegiga siis infopanga kaudu, et see oleks kohe kätte saadav ja et ei peaks tegema materjale, sest teate, mis praegu juhtub, õpetajatel ei ole aega teha materjale, sest see administreerimine ja uue olukorraga kohanemine on väga, väga suur. Ja siis selline viimane asi, kus on õpetajate tuba? Õpetajate tuba on õpetajatele üks väga oluline asi, kus lastakse välja oma aur, juuakse kohvi, vahetatakse materjali ja nii edasi. Kus nad nüüd suhtlevad? See ei saa olla ju enam reaalne, see peab olema virtuaalne. Et kas see on siis mingisugune chatiruum või loote lause eraldi mingisuguse Facebooki gruppi, kui aga õpetajad ei ole seal, et kuhu ta saab nagu kirjutada, et noh, näiteks ma toon teile näite, et mul on ka täna hommikul ärkasin üles vara, kõige selle jama taustal uni läheb lihtsalt ära ja vaatasin ka kohe, kus chatruumis keegi on, et on hästi palju erinevaid kanaleid. No näete, keegi juba kirjutab, et on Facebooki grupp koduõppe ajal, just väga hea signe, see on väga hea mõte, et võiks olla kusagil, kus nad saavad suhelda ka kohe reaalselt, kus keegi on kogu aeg olemas. Et kus ma saan hädaldada ka natuke ja öelda, et ma olen nii väsinud ja mu silmad on nii väsinud ja siis keegi ütleb, et kuule, mul on väga hea nipp. Et tegelikult see õpetajate õpilaste vaimse tervise seisukord on ka hästi oluline, et olla kodus ja töötada nagu sellisel viisil, see on väga suur väljakutse. Et meil koolis lapsed olid juba väga kurjad, et neid koju saad, et nemad ütlesid, et nemad tahaksid ikka pigem koolis käia. Nii et mõelge selle peale, kus on teie õpetajate tuba. Nii kahjuks kõike õpetajad seal ei ole, muide Kirsika tavaliselt juhtub niimoodi, et kui kõik seal on ja seal on nii tore ja kui nüüd keegi toetab seda õpetajat, siis tema teeb ka selle Facebooki konto endal ära, sest ta tahab olla ka õpetajate toas. Et praegu oli tal võimalus minna õpetajat tuppa ja rääkida, nüüd ei ole, ta lõpuks jõuab sinna, et see paratamatult on paljude õpetajate jaoks sundareng, et siis asi töötab. Nii, kas kellelgi on nüüd selle punkti osas veel mingisuguseid mõtteid või ideid, et kuidas see õpetajate toetamine siis välja näeb? Et siin juba te panite ka, et teil on olemas ka Facebooki gruppid, siis need tugiõpetajad, siis IT-tugi on pidevalt kätte saadav, et kas on veel midagi, mida te oma koolis olete mõelnud? Või kuidas te olete sellele mõelnud? Või te ei ole jõudnud sellele veel mõelda? Võib ka juhtuda, et ei ole jõudnud, et kui alustate... Studiumis, noh näete, et erinevad hästi palju platformed, et just oli juttu, et kas Eesti on e-riik, et kas me tuleme sellest nagu paremini välja kui Euroopa riigid ja keegi seal koduõppe grupis avaldas kahtlust, siis noh, mul on käinud nii palju neid välismaa külalisi ja neil ei ole ei e-kooli, ei meiliaadresse, lapsevanematele saadetakse kiri paperil ja nii edasi, nii et võt nende riikide jaoks on see kindlasti suur väljakutse. Et Eesti õpetaja on tubli, ta saab hakkama.
nii osad veel kirjutavad, aga et mõelge see rahulikult läbi. Me isegi mõtlesime sellise asja, et me teeme nagu õppetoolide nagu väiksed koosolekud, et õppetool teeb väikse koosoleku näiteks korra nädalas kusagil siis ka seal Google Meetis või mingis kanalis, kus nad saavad ka nagu virtuaalselt kokku ja saavad oma rääkida, et kuidas on läinud. Et see kogemuse jagamine on kõik hästi, hästi oluline. Ja nii opik, väga hea opik samamoodi, seal on kõigi nende keskkondadega on muidugi selline lugu, eriti mis puudutab siis õpetajaid, on see, et kui õpetaja on oma õpilastega tegelenud nende opikute ja Google Classroomidega, siis on tal üsna lihtne. Kui ta ei ole seda teinud ja ta hakkab seda kodus tegema, siis esialgu võib, kas juba on gümnaasiumile opik tasuta. Ma tean, et käivad läbirääkimised. Aga oh nii, see on suurepärane uudis, seda on õpetajad oodanud, et ma hommikul alles Kristel Rilloga rääkisin ja tema ütles, et läbirääkimised käivad. Oh, saadeti meil, no super, näete, saime ühe hea uudise siia ka veel taustale. Et stuudium näete, need, kes kasutavad siis seal, vaadake, seal on ka need võimalused olemas, stuudiumis on tõesti palju võimalusi. Nii et nüüd opik ja nüüd järelikult meil on vaja ka siis opikuga, opiku osas ka võibolla teha mingi väike veebiseminar, kus näidata. Nii, aine komisjoni liikmete koostööl ja juhtkond tegelikult peab siin olema esirinnas, et kas te jagate oma vahel näiteks ära, et kui on mitu õppetooli ja suurem kool, et kes keda jälgib, et mitte keegi ei tohi ennast tunda üksi. Et kui on nüüd see õpetaja, kes kuhugi ei lähe, nad alle võiks vähemalt korra nädalas keegi helistada siis ja küsida, et kuidas läheb. Et see meeleolu üleval hoidmine on hästi suur ja tegelikult nagu see ka, et meie just rääkisime täna, et õpetajad on praegu selles majanduslikus olukorras ju väga heas seisus. Meil on töö praegu olemas. Et meil on see küll teistmoodi, aga meil on töö olemas, et keegi ei saada praegu õpetajaid sundpuhkusele. Nii et see on väga suur asi. Nii, selle teema saime läbi. Nüüd on, kus on juhised ja kus on igasugused juhendid. Et kui õpetaja töötab kodus ja tal on vaja vaadata näiteks, et kuidas see õppetöökorraldus täpselt on, kus on need dokumendid, või siis mina haridustehnoloogina olen ka oma õpetajatele siis kokku koondanud oma siseveebi täpselt need töövahendid, mida nemad vajavad. Et see on iga kooli osa spetsiifiline. Et tegelikult on ju töövahendid koondatud ka noh, väga erinevatesse kohtadesse. Et on haridustehnoloogidel on oma need keskkonnad, oma blogi. Ma panen teile need linkid ka. Siis haridustehnoloogid juba eelmisel reedel hakkasid ette valmistama sellist tabelit, kuhu siis panna kirja kõik juhendid ja keskkonnad. Oi, vabandust, nüüd ma panin teile vale asja. Nii, muudan kohe ära. Saavad vaadata. Nii, väljas. Nii, nüüd te enam ei saa. Nii, vabandust, see oli vale link praegu. See on, kui on 100 akent lahti. See oli praegu, te sattusite haridustehnoloogide liikmete lehele, aga ma kohe panen teile õige. Nii, nimelt siis töövahendid. Nii, kohe otsin selle üles, sest see täieneb pidevalt. Ja seda tasuks kindlasti jagada oma õpetajatega, ka haridustehnoloogiga või äkki, kui teil haridustehnoloogi ei ole, siis äkki antud momentil on võimalik ka infojuht panna sinna. Nii. Nii ja siis teine koht, kus on nüüd väga palju asju, on haridustehnoloogidel on oma blogi, aga see sobib juba edasi jõudnud õpetajale, sellepärast, et sealt ta peab ise otsima hakkama. Et selle võibolla siis annate neile, kes on nagu väga tegijad. Nii, aga nüüd vaatame veel korra. Aha, selle slaidi juures. Teie mõtted, kuidas teie oma õpetajaid toetate? Missugusel viisil, kust nemad saavad abi? Nii, aha, nii osad on juba jaganud seda slaidi. Ütlen veel, et just nüüd pool tundi enne seda veebiseminari küsisid muuseumite esindajad, et kuidas nemad saavad koole aidata, et muuseumid on ju ka tegelikult hästi palju loonud selliseid õppematerjale ja interaktiivseid õppematerjale ja ma ütlesin,
et tehke samamoodi mingisugune kogu, kus on täpselt ainete ja klasside ja teemade kaupa näha, et õpetajal praegu ei ole aega otsida niimoodi, et hakkab ise nüüd mööda neid muuseumi lehekülgi läbi käima. Et samuti nii nagu Elo juba mainis, et võib-olla järgmisest nädalast lähevad lahti ka sellised videotunnid, et kui leiame õpetajaid ja noored kooli lubas sinna appi tulla, nii et praegu abipakkujaid on õnneks koolil hästi palju. Nii, aga vaatame siis edasi. Nüüd sellest te juba rääkisite, et milline on tehniline baas, et see on vaja kaardistada ja selle kaardistuse meie jõudsime nüüd ära teha, et me jõudsime selle teha juba siis, ütleme, Gustav Adolfi gümnaasiumis nägi välja olukord siis selline, et meil oli esmaspäeval oli juhtkonna kriisi koosolek, teisipäeval oli õppus, kuidas läbi viia koduõpet, tegime nagu sellise päris õppuse, kus õpetajad pidid siis olema ühes ruumis ja õpilased teises ja pidi leidma need suhtluskanalid ja siis ka juba avasime need küsitlused siis selle tehnilise baasi osas. Tegime kaardistuse nii õpilaste kui õpetajate osas. Õpetajate seis oli natukene kehvem kui õpilaste oma, aga praegusel hetkel saime oma koolist info, et meil on nüüd kõik on oma vajalikud seadmed kätte saanud. Ja vaatasime üle ka seda, et me panime seadmetesse näiteks TeamViewerit, et vajadusel saaks siis infojuht nagu kaugteel ka seadet hallata. Ja siis andsime ka, tegime siis kohaliku kasutaja admini vajadusel, et väga halb on, kui mingisuguses olukorras jääb mingi ühe väikse plugina puhul ja asi siis tegemata, et me saame pärast arvuti lihtsalt üle kirjutada. Ja nii nagu ütlesin, et iPadid jagasime ka ära ja eelistus järjekorras esialgu olid õpetajad ja need õpilased, kes siis, kellel ei olnud tõesti seadet ja mida me küsisime? Me küsisime, kas on kodus olemas internet, kas on olemas süle või lauarvuti ja kas on olemas nutitelefon või tahvelarvuti. Ja need tabelid on jagatud meil õpetajatega, see tähendab, et kui õpetaja esmaspäeval hakkab tundi andma, siis ta võtab selle klassi ette ja vaatab. Ja seal olid siis märked, olid siis sellisel viisil, et kui puudub õpilasel on X ja väga palju on seda probleemi, et paljud õpilased peavad jagama näiteks arvuti. Üks õpilane kirjutas, et tema saab arvutit kasutada alles kell 8 õhtul, sest nii kaua kasutab seda tema isa. Nii et võt, sellised asjad tuleb ka läbi mõelda, et kui nüüd esmaspäeval asi algab, ma ei tea, kas teie kaardistasite oma tehnilise baasi ära, et kui te ei kaardistanud, siis see tegelikult ei ole üldse veel hilja, siis võib seda teha ka veel, aga et siis tunneb nii õpetaja kui õpilane, et tema pärast muretsetakse ja vaadatakse, kas asjad on olemas ja õpetaja ei ole õpilase peale pahane, et miks ta nüüd ei tee või miks ta ei loe, sest tal ei pruugi üldse olla, eks ole. Ja paljud lapsevanemad muide kohe kirjutasid, kui mõnel õpilasel ei ole seadet, meil on kaks arvutit, me võime anda, et võib ka kasutada siis kogukonda ja küsida, kas nemad saavad aidata. Nii, kuidas teil tehnilise baasiga on? Kas on kaardistatud ja kas on ka õpilastel ja õpetajatel ja kuidas siis osa te juba enne kirjutasite, et jagasite oma seadmeid, aga kuidas siis teistel? Jah, koostöös peitub jõud. Näete, väga tubli. Et see ongi see, et eks ole, te olete juba tegutsenud, et te olete juba nende asjade peale mõelnud. Väga hea. Kas mõnel on veel see töö ees? Nii, linnavalitsus toetab, ja pool tehtud just, et minge rahulikult, et kui ei ole, tehke praegu, ei ärge võtke nii, et rong on läinud, rong ei ole läinud, et me alles see esimene nädal on sisseelamise nädal. Väga hea. Nii, nüüd hästi oluline asi, info liikumine. Et kes tegelikult siis saadab koolis kirju ja millal neid saadetakse ja kuidas neid saadetakse. Ma toon näite, kuidas näiteks meil koolis käis nüüd praegu selle õppeprotsessi kaardistamine või selle kirjelduse loomine. Et hommikul juhtkond hakkas seda dokumenti looma, kui must versioon oli valmis, jagati see õppetooli juhatajatega, nendel oli ainult tund aega, et asja kommenteerida. Siis vaadati kommentaarid üle, täiendati ja nüüd läks siis veel viimasele ülevaatamisele. Nii et
tasuks praegu hästi palju kasutada seda, et mitte nagu saata otse välja, et nii on, vaid kaasata nagu õpetajaid arutelu, sest et siin on üks väike probleem, me ei näe kõiki olukordi ette ja võib-olla õpetaja toob just välja selle olukorra, mis meil on seal dokumentis kirjas ja siis me ei pea nii palju versioone noh, sellest tegema. Sest ma arvan, et arvestades praegust olukorda kõik õpilased ja lapsevanemad ja õpetajad loevad meili ju ka nädala vahetusel, et me ei saa öelda, et nüüd kella viiest läheb kõik lukku. Nii et tuleb kokku leppida. Meie oleme kokku leppinud, et meil kooli juht saadab kirju, mis puudutavad üldiselt asju ja me isegi arutasime selle üle, et võib-olla peaks sisse seadma ka sellise väikese info kirja asja, et saata näiteks kas siis iga paari päeva tagant või nädala lõpus infokirja kõigile õpetajatele, et kuidas on nagu läinud, et mis on olnud probleemid erinevatel õpetajatel, kuidas on lahendatud, et jälle, et nagu tekitada seda kogukonna tunnet. Ja just see ka, kui tihti toimub suhtlemine. Et meie leppisime kokku ka nüüd õpilaste puhul, see idee tuli Meerisillalt Lilleküla gümnaasiumist, et see suhtlemine õpilastega, me ütlesime, et korra nädalas võiks aine õpetaja küsida õpilaselt ka niimoodi no, füüsiliselt, et kuidas tal läheb, kas mingisuguse videosilla või kõik selle osas, et mitte ainult, et ta annab ülesandeid, vaid et ta tõesti nagu tunneb huvi, et kas on mingeid muresid või, kui, või no, ütleme selle poole pealt. Et see suhtlemise pool ja siis me leppisime kokku ka selle, et õpetaja suhtleb siis chati teel õpilastega selle 45 minuti jooksul, millal on tund, sest need chatid võivad muidu minna lõputuks. Et pigem me paneme IT-õpilased haldama neid chatte ja vestlusruume ja õpetaja tõesti läheb sinna ja konsultatsiooni aeg õpetajaga ongi selle tunni ajal, millal tunni plaanis on temal tund. Ja siis ta vastab kas siis videokõne või chati teel, aga muul ajal ta ei hakka enam õhtul kirjadele ja kõigele vastama, sest tal on vaja valmistada ette uued päevad, tagasi sidestada töid ja nii edasi. Et õpetaja kaitseks tegelikult tuleks ka see kirja panna, et kuidas siis see suhtlemine on, et millal täpselt õpetaja kätte saab, millal õpetaja saab kätte võib-olla ka juht. No meil on nii, et juhtkonna saab ta igal hetkel kätte, kui on vaja. Ja mida me veel tegime? Paljud õpetajad esitavad juba küsimusi, mis lähevad nagu kevadesse välja, et umbes, et noh, et mis saab tasemetöödest ja kuidas on lõpuaktustega ja nii edasi. Siis me otsustasime, et me paneme need küsimused kuhugi endal kirja, et õpetajad näevad, et nendega tegeletakse. Et neil ei ole tunne, et oi, et juhtkond ei tee mitte midagi ja mitte midagi ei tea, vaid kusagil on nagu see juba olemas, et aha, nendele küsimustele vastused tulevad või noh, näiteks meil on uurimistööde kaitsmine kohe tulemas. Et seal on ka küsimus, kas retsenseerimised toimuvad ja nii edasi. Et õnneks on see meil kõik moodlis, selle me saame väga edukalt ära teha, aga võt selle info liikumise koordineerimine ja see sagedus ja kõik see, et noh, et see tuleb ka läbi mõelda. Nii, kuidas teie koolides? Kuidas te olete selle enda jaoks läbi mõelnud? Suhtlemine juhtkonnaga, kolleegidega, õpilastega, lapsevanematega, et olete selle peale mõelnud ja sellega tegelenud. Nii, praegu on vaikus. No võt, siis on ka nagu vaikselt hakake selle peale just, et vaatama. Et õpetaja ka teab, millal talle tuleb, millal need kirjad on, millal nad, kuidas nad on, et pigem vaadata see kiri, kõigile on juhendid tehtud, väga hea, et pigem vaadata rahulikult läbi ja saata siis, mitte et saata 100 parandusega, et võtke mingid ajad ka, aga samas tuleb olla operatiivne. Ja. Nii, just. Meie määrasime siis, et õpilase ja see ka, et on klassijuhataja, aga meie panime nüüd nii, et puudumistega hakkab tegelema õppejuht või siis õppalejuhataja, sest et klassijuhataja on paraku ka aine õpetaja ja kui ta peab siis hakkama veel kedagi taga ajama, siis me kardame, et see aeg läheb veel rohkem tal ära. Et, noh, et kindlasti on neid lapsi, kes ei ole iseseisvaks õppeks valmis. Et ka Kristiine gümnaasium ütles, et on õpilasi, kes on ülitublid ja õpivad väga hästi ja on kogu aeg kohal ja küsivad ja pingutavad ja on neid, kes rahulikult lasevad mööda linna ringi ja neid ei huvita. Nii et, no, et sellega me peame samamoodi arvestama, et sellega tuleb tegeleda. Nii, ja nüüd siis selline asi, et mis on tegelikult siis juhtkonna roll? Et kui te nüüd mõtlete, siis mõnes mõttes iga juhtkonna liige saab uue rolli.
et mina haridustehnoloogina olen ka juhtkonna liige, minu roll jääb samaks, sest et minu roll koolis ongi e-õppe toetamine, nii et minu roll nagu mitmekordistus, aga näiteks, mis on huvijuhi roll, mis on õppejuhtide roll? Et kui õppejuhi võtame, kes tegeleb tavaliselt ju sellega, et külastab tunde ja vestleb vanematega ja õpilastega, lahendab probleeme ja kõik muu selline dokumentatsiooni asi, siis nüüd peaks olema ikkagi niimoodi, et ta tuleb siia süsteemi appi, et kas või näiteks siis saab kellestki veel kellegi abi õpetaja nii edasi. Et juhtkond peab üle vaatama oma need rollid, et kuidas eelkõige praegu on kõige tähtsamad õpilane ja õpetaja, kuidas nemad ellu jäävad. Et oma vahel on vaja kokku leppida, mida keegi teeb ja millal teeb ja millal siis juhtkond kohtub ja kuidas neil läinud on, sellepärast, et selles on hästi, hästi oluline roll. Ja panin siia selle punktina veel eraldi, et oluline on, et õpilased ja õpetajad tajuks, et nad ei ole üksi jäänud. Kas teil on arutatud juba, et mida juhtkond teeb või mis nende roll saab olema või kuidas see töö on jaotunud, sest et, no, et tulevad nähtavasti mingid täiesti uued rollid. Et mida teil huvijuht näiteks tegema hakkab või arendusjuht, et mis nende ülesandeks saab? Võib-olla saame siin täiesti uued ametid veel, eks ole? Et selgub, et on veel kedagi veel juurde vaja. Me isegi arutasime, et sellist psühholoogilist tuge, et lihtsalt nagu rääkimist tuge hakkab hästi palju olema vaja. Et inimene on sotsiaalne olend ja kui me ta paneme kuhugi korterisse kinni või et tal on väga väike suhtlusring, siis on see oluline, et me sellega tegeleme, et kuidas me saame panna ta nagu, et ta on meie, et kogu aeg käib läbi see meie, ta ei ole üksi, see on kõik meie. Mm-hmm. Nii, okei, okay. Plaanis läbi mõelda, väga hea. Nii, ja siis nüüd kokkuvõtteks kohe saab meil webiseminar läbi ka, et mis nagu need põhi siis sellised, et kuidas siis tegutsema peaks. Minu meelest tuleb olla hästi paindlik. Kui midagi läheb valesti või halvasti või ei töötanud, siis tõmmake stopp peale, ärge suruge seda edasi, istuge uuesti maha, arutage uuesti, kuulake, mida räägivad õpetajad, õpilased ja lapsevanemad. Aga vaadake selles osas ka, et kas see paindlikused ja nende ettepanekud, kas need tulenevad ikkagi sellest, et tööd paremini korraldada või on seal taga midagi muud, näiteks, et ei ole õpetaja digipädev ja siis ta näiteks keeldub suhtlemast, et mis seal taga on. Siis ülioluline on see informatsiooni jagamine. Kui te seda jagate võimalikult operatiivselt, võimalikult selgete kirjadega, siis on küsimusi palju vähem. Siis olge olemas. See tähendab, et teie olete koolijuht, aga teie peate iga õpetaja ja peaks tundma, et tegelikult, et te mõtlete tema peale ja kusagilt kaudu peaks, no kas või kiitke, saadke kiidukiri, et võt, käisin seal stuudiumis ja e-koolis ja vaatasin, et te olete nii tublid. Tooge häid näiteid, ühendage nagu seda oma kogukonda. Julgege eksida. Et võtke, kui keegi pakub mingi hea idee välja, lapsevanem, õpilane, õpetaja, katsetage see ära, vaadake, kuidas läheb. Me ei tea, kuidas toimima hakkab, et me oleme selles mõttes täiesti nagu, noh, ütleme, ehitamas uut maja, et me veel ei tea, kas sinna tulevad aknad ja missugused aknad ja kas uksi on vaja ja kas paneme lifti või läheme trepist. Nii et, no, et me peame seda proovima. Ja siis minu moto muidugi on no stress, et ma ei stressa. Et see peaks olema eelkõige, et me peaks jääma nagu rahulikuks, võtma seda sellise noh, olukorrana, mis kindlasti laheneb ja mis annab noh, mõnes mõttes tohutu digiarengu hüppe. Ma arvan, et see kool, kes pärast seda koduõpet kooli tagasi tuleb, on hoopis teissugune kool. Ma arvan, et kõik õpetajad hindavad õpilasi palju rohkem ja õpilased hindavad õpetajad ja lapsevanemad hindavad õpetajad. Nii et, noh, et kindlasti see muutus tuleb päris suur. Nii, aga loen siin veel kommentaare, et näete sotsiaalpedagoog õpilaste psühholoogiline tugi, eripedagoog näete ilusti läbimõeldud, eks ole, mida saab teha huvijuht. Muide ma mõtlesin ka selle peale, et tegelikult kui huvijuht korraldab üritusi, siis kui laps on kodus, miks mitte ka seal näiteks, et ongi ülekooliline maalivõistlus, pannakse need pildid üles kas kuhugi Instagrami või kuhugi ja siis tema noh, võtab nagu sellised või ühendab mingid klassi asjad või minu pärast aidaku korraldada kas või virtuaalne klassi õhtu,
kus tehakse mingisugust seda just dance'i asju või väike diskoõhtu, et kõik tantsivad ja muusika on. Et midagi sellist, et mis nagu meelelahutaks ka natuke neid õpilasi ja õpetajaid. Et midagi sellist, et nad peavad leidma oma rolli, ja, et neil peab see tulema. Nii, Elo paneb uuesti küsimustiku üles, ma ei tea, kui paljud seda täitsid. Aga nüüd veel teie küsimused ja mõtted, et kuidas siis tunne on, et kas see veebiseminar tegi nüüd asja kõik veel keerulisemaks või hakkas mingisugune pilt tulema, kas saite ideid, et kuidas tunne on? Aha, nii, tore kuulda, et hirmu me ei tekitanud, et väga palju abi oli. Et tegelikult ongi, eks ole, et ei ole olulised, ei ole vastused, vaid olulised on õiged küsimused, eks ole. Ja järelvaatamise võimalus kindlasti tuleb. Nii, super, super. Ma näen juba, et teie need sõrmed sügelevad. Ma paningi siia viimase slaidi peale jõudu tööle. Et veebiseminaris tuleb salvestus, sealt te saate selle üle vaadata, paneme jällegi siis HITSA YouTube'i kanalisse ja teie saate siis oma, loodetavasti oma tööd paremini teha ja ühte asja peaksime veel mõtlema, et Eesti kool on ühtne, eks ole, et me kõik jagame, siin me ka täna jagasime ja ma arvan, et siit chatist tuli täpselt sama palju ideid kui nüüd siin minu jutust. Et see on kõige olulisem ja meil on tegelikult ka plaanis selline asi, et mingil hetkel tehagi selliseid veebiseminare, kus inimesed tulevad jagama, et kasutasin ühte või teist vahendit ja jagan seda. Nii, aga ega mina kinni ei hoia. Suur aitäh kõigile kuulemast. Kui veel on küsimusi, siis mina jään hetkeks siia, aga kellel nüüd teil on praegu ülikiired ajad, siis kõik teised on, tund on läbi, uks on lahti, jookske. Et just püsime kõik terved ja positiivsed.